I tōna tikanga, kia kotahi tau i te matenga o te tangata, katahi anō ka huraina he kohatu whakamaumahara ki a ia. Engari mō tā Te Ahi Kaiata John Turei, kua whitu tau kē i tōna pōau tinitinitanga atu ki Karioi. Engari katahi tonu nei te wairua o tana pouaru ka tau e huraina mai ai he kohatu. I kūtere atu te whānau ki te marae o Te Māhurehure ki te whakanui i tēnei whakamaharatanga atu ki a ia. Kua tāhia ki te kōhatu whakamaumahara, he tāne, he pāpā, he koroua. Kāre i tua atu i tērā. Engari kai roto i te rere o te apakura, mau tonu ana te mokemoke o te whānau. The hapu definitely did Sir John proud today and I am forever grateful for the hapu's generosity. Kei roto i te whānui o nā mahi a tēnei uri o Tūhoe, ki te noho hei kaitakawaenga, hei kaumātua kawe hoki i ngā tikanga Māori ki roto i nā whakahaere mātauranga, hauora, kaunihera, kōti me te ture hoki. I think it's been you know a very important step and and the fact that it was for Sir John's unveiling I think I knew him and had a relationship with him and was supported by him. He toru tau te iwi o Tūhoe e wero ana i a Howard Broad kia tū kanohi ki mua i te iwi o Tūhoe mō nā mahi whakatumatuma a ana āpiha, engari auare ake. I huihia e te marae i te ata nei, ā, me pēnei tātou, me haere tātou runa i te rangimārie, waho o te Pākehā nā kia haramai. Tērā anō hoki te whakamārama ki te manuhiri mēnā he kaupapa atu anō kei muri i tēnei haere, waiho atu ki te kēti. Whang! Horo mai rā te toki! Kua tame iti tonu ka noho mokopuna ki a Te Ahikaiata. Inā mau tonu ana ia ki te kōrero ko te hura kōhatu kē te mea nui. Inā mate kanikani haere huri noa i te kaupapa i whakararu i te iwi, ka tau he koha, ka noa te whakaeke. I think it's a good reflection of Dad. The people who came to pay their respects to him is a tribute to the work he's done and I think that's encapsulated in the whakatauki on his headstone, He tangata matemate ao ki ngā iwi o te ao. Ina pēhea rawa nā whakaaro o Tame Iti me Howard Broad i tua atu i tēnei whakapā ihu, kai waenga tērā i a rāua. Koinei te kaha o te, te, o te koroua nei. Ka taea e te whakatau te rangimārie, ana, i rangimārie ai tēnei rā. Ahakoa tērā, mau tonu ana te ngau ki te ngākau o tōna hoa rangatira me ana tamariki mokopuna. He koroua mārika tēnei i matatau ki te ao kōhatu me te ao hurihuri. Tini Molyneux te karere.